uas peb yuav mus qhov twg, peb mus kuv niam lub lab tshuaj. Lab tshuaj yog tau qheb mas sis peb mus lab bakery, Vietnamese bakery. Los, los es I think it's still 10 more minutes lawv mam li open. Lawv mam qhib kuv niam lub lab tshuaj, lawv qhib thaum 1 moos. Ces peb mus Nyab Laj li bakery, Nyab Laj qab laj chej. Xyov hnub no twb yog Friday ua cas lawv ho qhib lig luaj yom. Li taj laj li kawg. Lawv tsis xav tau nyiaj, lawv tsis xav tau nyiaj no. Nyiaj ntau dhau lawm. Ho kuv txiv nyab thiab kuv tus nus nkawd ntshai ntshai nrov li es nkawd tsis tshua kam thaij rau nej saib, nkawd ntshai ntshai nrov. Hnub no yog lab Thaib, lab Thaib lawv muag qhob noom. Ua cas lawv ho ua tau cov qhob noom no zoo li no? Cov ko es lawv ua muab taum ua ib lub ib lub ko ces muab ua ntsw cov ua cov ntawd tsav laus xwb na. Es lawv ua tias lub soup no na. Es kuv cov maj mib kuv nyiam nyiam noj. Ua cov ntawd tsw tsw phem. Lub no yog taj laj Nyab Laj nyob Chicago. Lawv muaj khoom ntau dua nram peb yom? Cov no pheej dua nram peb, no yog 1 dollar 40 xees, tom peb yog 2 dollar. Los, pheej dua nram peb. Mas koj xav yuav cov no los? Kuv twb yuav ib tug los, rau qhov kuv xav noj. Kuv niam, koj saib saib cov no maj kiab na, cov maj kiab no me me heev a. Me me tsam qaub qaub. Xyov, kuv tsis tau pom cov me me, cov me me no khib khib os. Xyov, es lawv muaj txiv tsawb thoj. Cov ko yog taub hau xwb yom? Lawv nyiam noj taub hau xwb. Cov no lawv ua huv. Cov no xwb yom? Cov loj no. Cov no yog cov yim dab tsi ntawd lawv muab ua na. Muab pob tha los? Cov es nyob hauv koj poom. Oh, no, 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 no. Ok, ok. Lawv kuj muaj cwm. Hais koj yuav cov no ces cov no zoo nkaus nram peb lawv muag npais phau. Cov no lawv muag npais phau. Ok, ces peb yuav muab khoom tso hauv tsheb tas peb mam li mus kuv niam lub taj laj tshuaj. Twb tau 1 moos 10 nas this xwb. Kuv niam, koj es puas yuav dab tsi hauv lab tshuaj na? Tsis yuav los? Koj lam saib xwb los? Peb mus taj laj los txog thiab peb yuav mus taj laj kub los. Kuv tus nus peb tuaj yuav saw kub rau nyab, ces peb tuaj noj lub lab Thaib no na. Kuv haus dej dawb xwb. Koj haus dej sov, koj haus thiab. Ok, nyob zoo, tam sim no peb mus taj laj tas lawm ces peb los noj mov hauv ib lub lab Thaib nyob hauv Chicago no. Peb kuj coj kuv tus nyab mus yuav kub tas rau nws lub hnub yug lawm thiab. Kab Lis, koj puas zoo siab? Zoo. qab, kuv nyiam noj cov fawm no heev, lawv ua qab qab heev, lawv ua qab li yam tim Thaib. Thiab lawv cov qaub kuj ua qab ib yam thiab. Tsis ntev tom ntej no ces twb yuav tau pais noj cov qab qab heev tim Thaib. Ces koj noj, koj mus txog tim Thaib koj noj tsis koj mam li thaij rau peb saib. Kuv mam thaij rau sawv daws saib, mam muab rau YouTube na. Yog hais tias nej xav caum kuv no ces nco ntsoov subscribe rau kuv tus YouTube, rau qhov kuv mus txog tim Thaib ces kuv yuav mus thaij txhua txhua yam li, kuv mus ua si qhov twg los yuav mus thaij, kuv mus ntsib tus da las twg los yuav mus thaij, yuav mus thaij phij cua, saib phij cua tus mob puas tau zoo. Yog muaj sij hawm yuav mus saib Nom Phaj, saib Nom Phaj ho zoo li cas lawm. Niam Pav, yawg Pav leej twg los yuav mus thaij tag na. Tsij mus saib koj cov phooj ywg ntawd thiab, ntev lawm koj tsis tau mus. Tau es tau li tsib xyoo no kuv niam wb tsis tau mus. Thiab es txhaj ham yog hais tias kuv hu tau kuv cov es trainer Thaib na, ces kuv yuav hais kom lawv tuaj thiab es li ntawd nej thiaj li pom hais tias thaum kuv train ua cov nam sib ntaus na es ho train li cas li cas. Koj thiab koj niam nej ob leeg mus los? Kuv thiab kuv niam ob leeg mus. Txhua txhua zaus kuv mus ua nam ces kuv niam yeej ib txwm nrog kuv mus. Kuv niam ces nws nrog kuv mus ces nws yog ib qho zoo thiab vim hais tias ua nam ces kuv khwv khwv tiag ces kuv tsis muaj sij hawm los ntxhua kuv cov khaub ncaws muaj qee zaus thiab kuv hnov qab tej qho ces nws yog tus es khaws kuv cov khaub ncaws thiab ntxhua rau hauv kuv ua nam los txog ces kuv sab sab heev na. Ces kuv da dej tsuag tsuag ces kuv dhia mus tsaug zog kiag lawm xwb. Ces tag kis ces peb sawv ntxov ntxov, peb sawv li thaum 5 moos sawv ntxov. Kuv sawv thaum 5 moos sawv ntxov los tu kuv tus kheej, ho kuv cov trainer mas 3 moos xwb lawv twb sawv os. 3 moos lawv twb sawv lawm vim hais tias lawv muaj hauj lwm ua no yog lawv yuav mus tu cov tsham thiab lawv yuav nqa khoom mus rau lawv cov tsham ces peb yuav siv dab tsi dab tsi na. Ces 3 moos xwb kuv cov trainer twb sawv, ho 5 moos sawv ntxov kuv mam sawv. Ok, li ntawd mas yog koj thaij tau tsi koj mus ntsib leej twg los koj tso peb saib peb thiaj paub tias koj txhua txhua hnub es koj mus ncig qhov twg rau qhov twg. Ua ntawd, ok, kuv noj mov. Li ntawd. Cov no plaub lub xwb los? Cov no kuv tsis nyiam noj. Peb los Chicago los ces peb los Gurnee Mills. Kuv nyob lub tab laj HM. Ok. What side? Which one? The red one. Yog. Tsis haus Rabia yom? Tsis haus koj ob tug me nyuam. Tsis pom lub tsho ntawd yom? Lub es wb hais dinosaur na. Peb mam nqa lub ko mas. Lub no loj zog lub no. Lub no. Yeah, it's cute. Ok, go. Nej cov tab laj tim Amelikas no haib kawg yom?